מארגן, גוט מארגן, April twenty first. היינטיגע ווידיאו גייט זיין connected מיט א אנדערע טאג, as in דאס איז די first start פון א ווידיאו that is gonna end in another day. פאר א גוטן קוויטל. כ'בין 12 מינוט אוועק פון די פלאץ ווי איך דארף גיין. Walking on the R eight. דאס keep Rockland beautiful דארף דא קומען אויפפיקן. Hi, I'm picking up for Rafi. So דאס איז די עולם דא. Okay, thank you. Hi, how are you? Great, beautiful. I know, this is the perfect time to clean up. T-shirts, bags, maps, gloves, big clips. Garbage. קען זיין די clippers. Those boxes. So we said 16. 16. Take that to your car. These זענען די grapplers. איך האב די זאכן אין די car. מארגן, גוט מארגן. כ'בין 14 מינוט אוועק פון די location ווי מ'גייט clean ען די גאס.